Selamat malam dihita saluhutna. Dihamu amanami inanami ruas ni tuhata tarlumui ruas ni hagawi besjatung nadong di bagas joro dia palatikyon nang songoni aka na di bagas tabe alaneng ulat pertanyaan lau marsaur doho debata dumenggam taparade roha doho pikirata martanyang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuhatta marhiti ede nomor 467 ayat sada dohot ayat 4 rimma haita jongjong. Marhite-hite goar ni bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangit dohot tanon. Amen. Disuruh di batado anakna gabi pardenggan taringot tudusatta. Hamu aliak kadongan, molosongoni dihaholongi di bata hita. Ikut dohot dohita marsi hawlongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala pardengan basa. Rori saliling nililing nado asini roham. Mauliate ma rohanami tuho. Ala diramoti ho hami sian nasailaon sahat rodi sadarion. Hubuji hami maho. Ala nong sahat Tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Moliate hurok kami tuho ala di bagasan dame doho tasonangan di ho hatam na badiay say asi maruham urupi mahami mangulahon na nidokmu asahot rohanami tarpangareho kami parangin na badia say ajari jalapay baru marohanami asalam ias hami dihasusudani bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama turpuk epistel di pertanyaanata budarion ima natar surat di 5 Musa bidu 24 mamuk kamay sian ayat 10 pitu saat 10 alu margati soring mahita majahasa. Dang jadi papeolomu tuhalak dagang do tudak danak nasopot somarama. Jala dang jadi botomu ulos ni parokpuan na balu bahen syukuram. Iruhan kahir atau bandoho na colo di Mesir. Hape nunga di tobus Jahoba di batam hosiani. Alari di bayan hudokon ho mangulahon sisongon. Ido sahatna. Martua do na tumangihon hatani di bata jala na piopsa. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 126 ayat sada dot ayat 2.
Asini rohama dihamu doot dame nasin debata ama doot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jamita dihita di bagasan tikion tarsurat mai di Heber 10 tolu mamuka sianet sada 1 ayat tolu hujahama tutonga-tongata. Manok tongma holong ni roha didongan. Unang halang guson hamu partamueon. Ay marhite siani heado ditamui halak akka suru-suruan so pamotoanna. Ingot hamuma akka natarhurung songon narap tarhurung. Songoni akka natumaon na porsuk. Ay dohot dohamu di bagasan daging. Olak nido sahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan guaritu hatta Yesus Kristus. Marhite topik jamita dihita di pertangyangan nang hari Minggu. Ima manok tong marholong ni roha didongan. Jala di bahasa Indonesia didok hidup rukun dengan sesama. Jadi di jauh hita asa manok tong maka holong ya kadongata. Jala boy hita hidup rukun. Hidup rukun dengan sesama. Bohado hita asa boy hidup rukun. Bohado asa boy maka holongi dongan. Di leon madi hita si paingot marhite Heber 10 tolu ayat sada 1 ayat tolu di bagasan Bornginon. Molo didok hidup rukun. Rukun berarti tercipta kehidupan parsaoran na harmonis, na akur, na saling menghargai, saling menghormati, saling memahami, nakpe godang akka parasingan manang perbedaan antara nasada do nasing alai tercipta keharmonisan, adong kedamaian, ima nadidokna hidup rukun. Di jauh mahita asa hidup rukun. Ditongani keluarga. Antara ama tu ina, amata tu inata. Antara ianakon tu natoras. Songoniaka namar hahamaranggi. Songoninang ditongani namar tetangga. Ditongani punguan, nasa huria, nasa bangso. Naeng ma sude mangiahi kerukunan ditongani parsoran. Ala ternyata buasa ikut dipaingot hidup rukun dengan sesama, karena hidup rukun itu ternyata tidak mudah untuk dilakukan. Dang murah HP hita maka jongjokon manang menciptakan kerukunan ditongani keluarga, ditongani punguan, namar tetangga, karena untuk menciptakan kerukunan dibutuhkan hati yang mau, hati yang rela berkorban. Ahama naikon lehonota asa tercipta kerukunan. Ikon luasota roha taon menerima kelebihan dan kekurangan orang lain. Iko mampu hita majalo kelebihan dan kekurangan orang lain di bagasan labok ni roha. Ay moloso mampu hita menerima kelebihan kekurangan orang, disomma hita namura muruk-muruk. Ujungna ganas-ganas somma merbadama. Untuk menciptakan kerukunan dibutuhkan hati yang mau memaafkan. Memaafkan kesalahan, memaafkan kekurangan, dan melupakannya. Jadi ikon adong maroha naolo na mampu memaafkan molotung adong akahahurangan. Dibutuhkan hati yang mau mengerti dan memahami orang lain. Dibutuhkan hati yang mau menolong, memberi, doh tak kanasi. Jadi macegodang naikon sipatu paota asaboy tercipta kerukunan ditongani keluarga nang masyarakat.
Alani ala mauldo hape menciptakan kerukunan, godang mata ida aka parsalisian. Marsalisi aka ama dohot ina di tongan ibagasna. Nasada tusan, nasada tuson. Ujungna binege mahata aiso saja bu benasida. Nga estuluin na. Nah, itu tanda bahwa susah untuk menciptakan kerukunan termasuk di kalangan suami dan istri. Songoninang dia kana maranggi. Karena ketidakmampuan menerima kelemahan dan kekurangan, memaafkan, melupakan, mengerti, dang boibe sadalan namarhaha namaranggi. Dang boi pajupang, dang marsiat tuan, babu itu, taida na songoni. Saya dong do na songoni, dang masih pakulingan, merbada alana, masing-masing mau menang sendiri, dang adong na patalu rohana. Dang adong na olo memahami, mengerti, hape nian nunga sa mudara. Jadi si patain naroha gari tu saudarana tu dirina sadiri dang boy merdame. Dirina do hahana, dirina do anggina. Dirina do si matuana, dirina do parumainna dang boy merdomu. Balam tu halak mah. Nah, ini yang sering menjadi kendala. Songoninang namarho berjabu pe. Godang halak dang mampu hidup rukun dengan tetangganya. Dang mampu hidup rukun namar tetangga. Adong do sada taringot tu namar tetangga. Adong sada dokter na membuka praktek ibana di bagasna. Jala godang doro aka pasien neng merubah tu ibana. Jala alamat cela do dokteron. Jala godang manang torop halak malum di bayan ibana. Gabe marom matutu aka halak neng merubah tu ibana. Jadi mamerangi roma tetangga nak bah. Guda kijol mon narohana. Di bayan ibana ma tembok seng. Sesaping jabuna buti tujulu. Ditutup siya non. Maksud ni bana undak terida. Ahado guarni pelangkak nai praktek dokter sianu kan adong dosongoni. Ala di pikiran ni mana asa susah jol memoloro asa terhalang holip tak terida asa loja. Unang robe jol main narohana. Jaladak saya holani ala digang do tempati iba ni mana ma pok bunga na idalani. Di baini mana tempat sampai dalani asa menghalangi terganggu matutu aka pasien naro hape pasien penga marsahit tabayak komo yang marsahit butuh kesembuhan hape ikon tong muse ibana mengalami kesulitan mangyahi hamalungun alani perilaku ni tetangga anaknya. Akhirnya Roma dokteron bercerita mai bana tudonganna. Ipa buai bana ma holsoni rohana. Cerita honi bana ma songod dia perilaku ni tetangga non. Hape gudang pasieku gabe terganggu nasida asiro aku mamereng akan namar sahidin na bana. Ngamar sahid nasida ikotong muse mengalami nasongonon asiro aku. Jadi Roma dongan non didok masongonon. Aino nga sabar ho sa lilingon. Nung nga berkomunikasi ho tu ibana. Nung nga dapat toko ibana. Nga sude usaha di baik ko majonohi ibana. Alay da nga dong. Itikat baik. Alani penyelesaian na sonari. Buam ma. Aluhom ma tu polisi. Tu pihak yang berwajib. Aw peta ho pengacaramu na. Siap mau mabela ho. Pasti monang doho. Nebana. Jadi marpikir ma dokter, ina maratu tu solusi na terbaik, ina rohana. Ikon jalur hukum na mahorowaon. Saya marpikir-pikir may bana borngin nai, marsugot, ina mapatupakun na rohana. Alay martangi yang may mana borngin nai. Martangi yang ibana, tohodo, tepat do, tindakan na hubaynon na rohana. Masa na martetanggay kosong non. Martangi yang may banang
Jadi manogo nai topu mamarsahit tetanggano. Ternyata tetangganya stroke. Jalan ngaduk tetangga nasing nama ngurupi. Ala ternyata tetangga nasing ngope ngamarsual do tibana. Alai Roma dokter rodung di BG barita namarsahit tetangga naon. Pitur humalapu may bana madapot to. Humalapu may bana menolong di bawah rumah sakit di leom penanganan na terbaik. Di sitarida dokteran mengutamakan kasih dibandingkan kebenciannya, kekesalannya. Hacik do ni rohana. Alai dihalupahoni bana do hacik ni rohana. Dihalupahoni bana do sudia kapabahenan ni tetangganon. Dipatujolo ibana holong dibuan ibana ke rumah sakit. Diurupi di leon penanganan na terbaik gabe malum. Siani gabe denggamma persauran nasida. Siani gabe denggamma hubungan nasida tercipta ma kerukunan. Jadi siani tabereng ternyata senjata kita untuk menciptakan kerukunan yang utama itu adalah tindakan kasih. Ido na utama maka na mulut ajahan diterpukon untuk menciptakan kerukunan di leon matuhita ayat sada satu etolu nakin ngatajaha na perjolo didok disi nakin manok tong ma holong neroha didongan. Dangadong na asing na boy patu pauta lau menciptakan kerukunan. Daksai hola kepeng daksai hola perbinotuan alai holong ni roha do na utama bahenota menciptakan kerukunan di tonga-tonga ni parsaurata. Alani unang adong be akan nasurukun. Baik namar tetangga, namar keluarga, namar masyarakat, rukum mahita. Tusude akan nahumalia kita. Carana songo dia nakit didok manok tong ma holong ni roha didongan. Manok tong holong ni roha na manoktong. Molo didok manoktong berarti di segala tempat, di segala waktu, di segala keadaan kita terus menerus mengasihi. Di segala tempat manoktong berarti tidak mengenal tempat, dia dimanapun tempatnya. Unang atong molo jonok huha holongi. Molo huida huha holongi deu si anau badak kolong rohaku. Adak songoni. Di setiap tempat jonok manang deu tetap maka holongi. Di setiap keadaan apapun. Ditiki mamora, ditiki bogos, ditiki sehat, ditiki marsahit, ditiki marsangap, ditiki turun sian hasangapun na. Harus kita kasih ikon haholongata. Dak tiki godang di ibana taholongi. Godang do songoni. Tiki godang tiki tibo jabatan na bo sude maka holong ibana. Ale hola lengser ibana sude meddau. Nah, dalam segala keadaan mulai dok manoktong berarti dalam segala keadaan apapun keadaannya mamora manang pogos burju manang holit takang manang burju ikon haholongan dalam setiap keadaan kondisi. Molo didok musem manoktong berarti manoktong lapatan na dison tidak ada kata cukup, tidak ada kata selesai, tidak ada limit untuk mengasihi. Manoktong mahamu makkaholongi. Tidak ada kata cukup, tidak ada kata berhenti, selesai, atau tidak ada limit. Jadi dang dohonot tabe, ngasai be, ngana saya launon, ngasali lengok kuban dading gatu sih. Laswadok ku bereng lapatan na. Ngasai be, ngahupatu na tolap na hubain, ternyata dangadok ku bereng pakkorhon na. Dang muba ibana, dang an ibana, dang on ibana. Dak songoni. Alai dipangido tuhita manoktong
Berarti tidak ada kata berhenti. Dakola sehali, 3 hari, 10 hari. Dakola sebulan, 3 bulan, 1 tahun. Alai terus menerus. Terus menerus kita harus mengasihi. Manoktong berarti kita mengasihi tanpa memandang status, tanpa memandang siapa dia. Manoktong mahamu makaholongi dongam muna berarti ise pe ibana, aha pe statusna, aha pe ulauna, aha pe ugamona, aha pe budayana, aha pe bangsona. Tetap kita harus mengasihi. Manoktong makaholongi dongan. Imana perjulu tercipta makerukunan. Molo memang benar-benar hita manoktong makaholongi dongan. Napa duahon si paingot di hita asa toktong hita tercipta kerukunan di dok dison unang langguson partamueon. Halak na makaholongi donganna, tari dia doi siap pajakononna dia kadongan. Halak na makaholongi donganna, las rohana, ukap rohana, minar pardopahanna, moloro akadonganna tubagasna. Jala donganna penaroi, pitorlas rohana, sonang rohana, ala dibereng tiur rohani nama nomue, las rohani nama namue. Alani dipaingot dison ikon di bagasan las ni roha. Hita manamue unang halangguson hamu partamueon. Jadi kita harus menyambut teman-teman kita, sesama kita, taparade rohata, talehomma, bohi naminar, menyambut nasida, aidang nataparade di bereng nasida. Ay air putih peta parade, las do rohana sida molo minar, molo las rohata menyambut. Las rohata mangukak bagasta. Ay tukta parade pesi panganon sian hotel berbintang, anggo murhing dohida, tak terboduk nasida. Alai apa adanya pena adong di bagastai, talehon alai di bagasan rohana ukap, maka akadongatai macelas rohana. Taruli nasida. Jalaido dipangido sianon burjuma martamue hatarida anni namak kaholongi dongatoi. Burjuma martamue. Baik ketika ada acara-acara pertanyaan misalnya. Alinuai ngalani kopiton, dangan dong pertanyaan di jebu. Ali haduan, molo nga salpu kopiton nga berdamai dohot tita, molo dipatupa ka pertanyaan, tajalo madohot dingkan. Unang adok siya kita nanggosada na makalangguson, na menolak bagastai inganan pertanyaan. Talehon radi rohata. Lau majalo bagastai gabe inganan mamuji debata. Las rohata manamuya kadongata ala bagastai tempat untuk memuji Tuhan. Tempat sumaka pihak kanadingkan. Merencanakan hal-hal yang baik. Unang molorodongata neng makatadongan tebuka pituta. Habe neng martangiang dak tebuka pituta. Jadi molo neng martangiang do halak tu jabuta tu bagasta, apalagi merencanakan hal-hal yang baik, hal-hal yang membangun. Mari kita buka rumah kita. Si partamue mahita. Ai ido sada cara patuduhon nata holongya kadongata. Jalana perpudi sia trupukon dedok dia tolu. Ingot hamuma natar hurung natu mau na porsuk. Ingot hamuma akan natar hurung, ingot hamuma akan natu mau na porsuk. Artina naneng dohonon na disi halak na manok tong makaholongi donganna ima halak na makilala
pakilalaan ni dongan. Halak na makilalahon songo dia do pakilalaan ni dongan. Makana nakid di turpukot didok ingot hamuma akan tarhurung songon na raptar hurung. Ibaratkan dirimu juga raptar hurung dohot ibana. Jadi kita diajak untuk berempati, merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Merasakan penderitaan orang lain. Marhitena mampu hita makilala, pakilalaan ni dongata, tarojar do hita mangurupi. Unak sehola pakilala atta neng dihilala dongan. Anggo pakilala ni banyan itu mampu menya dong aku makilala. Tanya tong. Pakilalan ni dongata iko mampu hita merasakan berempati alani tarojar mahita lao mangurupi tarojar mahita lao pahisaton ibana sian persoalan sian parukilona ido molo intini namar dongan manoktong makaholongi dongan berarti sapakilalaan seperasaan, sepenanggungan. Songon ede anak medani kan, susah didongaku, soboy terberengawi, koni dotong. Jadi ikon hilala hasusan ni dongan, jala taurupi nasida. Ahana hinalala ni dongan, ada baiknya kita tanya, kita bantu, dan kita berikan bantuan yang terbaik jala di Roma idokon ido ibadah yang sejati. Dakola pertanyaan ngobuti ibadah tai kota patuduhod do marhite pambaheran. Jadi manok tong mahita makaholongya kadongata margogo mahita patupahon songon si paingot na pinasahan ni turpuk tu hita di borngenon. Amin. Martangiang mahita. Moliate Tuhan di barita nauli na kubegi hami di bagasan tikion na paingot to kami asa manoktong makaholongi dongan nami. Urupi hami Tuhan una kola diri nami huhaholongi hami. Alai dohot maka dongan nami huhaholongi hami songot diri nami. Patau hami Tuhan mangulahoni baik kami gabi pasu-pasu tu akan humaliak kami. Marparabui mabarita naulina kubegi hami di bagasan tikion. Ramoti hami saluhutna. Nadong di bagas coromon nang songoni diganup bagas nami be. Ahapen aku ulah hami akan adingkan di bagasan sadarion mamasu-masu maho Tuhan. Asa marparbue saluhut aka ulau nadinggan nahu patu pahami. Atik tung merlauk dosa akan nahumurang hupatu pahami marpamuati maho. Posrohan nami Tuhan lehonon mu dihami aka ari nai baru. Tuari marsogot udu tamu pasu-pasu me lehonon mu dihami. Ajari hami mamake saluhud nani lehonmu lau mamuji pasangapoko. Asimaroham Tuhan tuho mahu pasat kami tangiang nami. Mauliate madiho. Amin. Marede hita sen buku de nomor 730 ayat 1 2.
martangyang mahita. Debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, na ditadahami marhite-hite anakmu Yesus Kristus. Narodohami tuadopanmu aliamang apala di bodarion madok moliate. Ala dipakilalaho kami gudang asi dohot holong ni roham, na mangiri kami manipat di bagasan sadarion. Mulai hicat kami sian podoman nami, dina mangula-ulaon nami, sahat hami tu inganan na pinarbadiaan mon, di pasu-pasu jada diramoti hodo hami, kabeboy hami marsaor di bagas joro na pinarbadiaan mon. Aliamang di pertangangan nami apala di bodarion, nunga di patariason na posomi hata ima nalau bohal nami di parnguluan nami siganupari. Aliamang di bagasan bornginon di igil hodo hami asagabe parro hadame hami. Naboy hami mardame dohot dongan nami. Mardame hami dohot akka keluarga nami. Mardame hami nang songoni dohot hobar balok nami. Aliamang dang tarulah hami i molosoho nama dongani hami. Digil hodopi hami ali Tuhan gabi jolma partamui hami. Gabi haboran ni pasu-pasu tu aka dongan nami. Nang songoni ali Tuhan dipangidoho hami ali Tuhan gabi aka parasiroha tu aka dongan nami. Aliamang pargugui hami. Asaboy diulaho kami hatami suru to di parbadia margogoy ho kami asaboy diulaho kami i hombar tulomo ni roham. Aliamang mangido hami tuadopanmu. Tu sude akaruas ni huriam ale Tuhan. Naso diboto hami. Jalan aso taradohami guarna sida sada persada. Molo adong na dibagasan aka parsahiton. Homa aliamang na mga leon hamamalum ni parsahiton na jama pamatang na sida. Pargogoy aka ubat na pinangan na. Pasu-pasu aka paramedis na manangani na sida. Asaboy marhite-hite na sida ale Tuhan gabi malum parsahiton na sida. Nang songoni ale Tuhan aka ruas ni huriam. Molo na dibagasan akka arsak ni roha. Homa na mangapuli roha na sida. Lehon Tuhan pangapulion na sumurung. Asaboy na sida. Majalo manang ahape ale Tuhan na ro dibagas ngolu na sida. Jalo marhaporseon na sida. Hodo na toktong madongani na sida. Aliamang na mangido do toktok kami tuadopanmu. Disude program ni huriam ale Tuhan i maha KBP si jantung. Tu homa ale Tuhan di pasahat kami. Homa na pasautoni ale Tuhan. Pargogoi sude akka parhaladom nang songoni akka ruasmo. Asaboy diulaho kami sude akka program-program ni huriam modo dengan jalahobar tulomo ni roham ale amang. Ale amang nang songoni di pemerintahan nami. Mulai sian presiden nami satu tingkat na lebih rendah pe ale Tuhan. Tu homa di pasahat kami. Homa na mga leon bisuk tu nasida. Asamar bisuk nasida ale amang memimpin negara nami. Lehom matoktong tu hami ale Tuhan akahadameon di negara namion ale Tuhan. Leon bisuk nasi tu nasida, asamar bisuk nasida memimpin hami akka rakyatna. Aliamang nang songoni pe akan amasa di negara nami nang diluat portibion. Tuhodo di pasahat kami. Homa ale Tuhan napasehon sudi akka sahit. Lehan nang tuhami akka kesadaran. Asaboy toktong di jamotok kami hasehaton nami tarlumobi ale Tuhan. Asaboy marhite-hitei ale Tuhan bolong masude akasahit sian negara nami tarlumobi may ale Tuhan sian huriamon ale Tuhan. Tuhan
mangido hami gomos tu adopanmu. Jala pos dorohanami Tuhan tangi hononmu tangi yang nami. Stokin naipe ale Tuhan nanganeng tutup nama ibadah nami. Dinalau mulak pe hami anon ale Tuhan tu inganan nami. Pataro hami tu bagas nami. Pajolo sudenasa pardalanan nami. Asa boy mahami sahat tu inganan nami. Pajupang dohot keluarga nami. Di bagasan lasni roha nasian hoi ale amang. Oma pangiduan nami apala di bagasan bornginon. Di atas saluhna Tuhan jumolo masesa dosa pangalasion nami. Asa unang alani pangabati di sude pasu-pasu naneng pasahatonmu dope tuhami ganuk marsada-sada. Marhite-hiti anakmu Yesus Kristus martangiang hami tuadopanmu. Amin. Maret dehita sian nomor 807 ayat sadaro diudutna huhut mata papungu peliata. Tatanya konma peliata. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroron di salhut silehon-lehon na dinggan. Dot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masya na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sejalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa huparhaseang hami pelianon. Pati buluhon harajaon mu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam tadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap hita martangiang ditangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sesaut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay hurona puna harajaon dot hagogon. Rodia sangapon saleleng nileleng na. Amen.
Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama. Dot parsoran itu di porbadia ma madongani hamu saluhutna. Amen. Diamuna manami nanami nadong di ganup bagas tabe hamis yan namarhubas di bagasan tikion parhalado song leader tim musik tim multimedia saluhut hami nadong di bagas coron maddok tu hita saluhut na debatama maddongani hita mamasu-masu hita tetap jaga kesehatan horasma.